Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Михаил Игнатьев республикӑн бюджет политикин ҫитес ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2016-мӗшпе 2017-мӗш ҫулсенчи тӗп ҫул-йӗрӗсем ҫинчен калакан указа алӑ пуснӑ. Чӑваш Ен парламенчӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитнине паян Шупашкарта чаплӑн уявларӗҫ. Республика тӗп хулине Раҫҫейӗн чи вӑйлӑ пенсионерӗсем хӑйсем пӗрремӗш спартакиадине пуҫтарӑнчӗҫ. Ӗнер Шупашкарта пулса иртнӗ синкерлӗх пурне те сисчӗвлентерчӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе тӗп хулари Мускав кӗперӗн пӗр пайӗ кӑнтӑрла иртсен ишӗлсе аннӑ. Юрать-ха никама та инкеке лектермен ку япала. Строительсем тӳрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Хулан ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ районӗпе центра ҫыхӑнтаракан кӗпере васкавлӑн хута ярас тӗллевпе ҫул-йӗр ӗҫченӗсем ҫӗрӗпе ӗҫленӗ. Мост отряд 41 пӗрлешӳре ӗҫлекенсем кӗпер ҫинчи ҫӗвӗсене ҫӗнетнӗ пулнӑ. Хӗррисене юсаса пӗтернӗ хыҫҫӑн рабочисем ӗҫлемешкӗн ҫул варрине куҫнӑ. Анчах вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе кӗпер чӑтайман. Шыв кӗпер тӗрекӗсем патӗнчи хӑйӑра юхтарса янӑ. Ҫавна пула Мускав районӗ енчен кӗпер варри пӗр пайӗ йӑтӑнса тухнӑ. Телее, кӗтмен ҫӗртен пулса тухнӑ пӑтӑрмахра никам та инкеке лекмен. Коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хулари тирпейлӗх управленийӗн аслӑ инженерӗ Андрей Дьяков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗпер конструкцийӗ малтанах ҫирӗп пулман. Ҫапла пулса тухасса никам та шутламан. Васкавлӑ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫламашкӑн республикӑри Чӑвашавтодор тата Дорисс ҫул-йӗр организацисем хутшӑннӑ. Вӗсем 30 тӗрлӗ техника уйӑрнӑ. Зеленострой организацирен 25 ҫын пулӑшма килнӗ. Халӗ кӗперпе машинӑсем йӗркелех ҫӳреме пуҫланӑ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, Мускавпа Ленин районне ҫыхӑнтаракан кӗпере Республика кунӗ валли туса пӗтереҫҫӗ. Халӗ унти авари тӗлӗшпе служба тӗпчевӗ пырать. Татьяна Баранова, Александр Петров, Республика. Халь официаллӑ хроника. Республикӑн бюджет политикин ҫитес ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2016-мӗшпе 2017-мӗш ҫулсенчи тӗп ҫул-йӗрсем ҫинчен калакан указа алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев ҫав политикӑн тӗп ҫул-йӗрӗ финанс ыйтӑвӗсене татса парса бюджет тытӑмӗн тӑнӑҫлӑхӗнче никӗсленмелли ҫинчен палӑртрӗ. Паллах, республикӑра пурӑнакансен бюджет мӗнле йӗркеленнине те, вӑл еплерех пурнӑҫланса пынине те пӗлсе тӑмалла. Эпир Чӑваш Ене уҫӑ регион тесе йышӑнтӑмӑр пулсан, ҫак принципран пирӗн пӑрӑнмалла мар, аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Правительство ларӑвӗнче ӗҫ сыхлавӗ енӗпе хута яма палӑртнӑ социаллӑ проектсен республикӑри конкурсӗн положенине ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл производствӑри инкек-синкек шутне чакармашкӑн, професси чирӗсем ҫине тимлӗх ытларах уйӑрмашкӑн хистеме тивӗҫлӗ механизм пулса тӑрать. 2020 ҫулчченхи ҫум программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫ сыхлавӗн мероприятийӗсем валли республика бюджетӗнчен 2 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ку укҫа 400 пин тенкӗпе танлашать. Пурлӑхпа ӗҫсӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Анатолий Кузьмин ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 52 ҫӗр участокне промышленноҫпа энергетика, транспортпа ҫыхӑну, радиовещанипе телевидени валли тӗллевлӗн уйӑрса пани ҫинчен пӗлтерчӗ. 30 гектар йышӑнакан ҫав ҫӗрсем Куславкка, Красноармейски, Муркаш, Ҫӗрпӳ тата Шупашкар районӗсенче вырнаҫнӑ. Министрсен кабинечӗн паянхи ларӑвӗнче республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ытти ыйтӑва та сӳтсе явса тивӗҫлӗ йышӑнусем турӗҫ. Паянах правительство ҫуртӗнче Республика кунне ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей регионӗсен тӑнӑҫ аталанӑвӗ ҫиччӗмӗш экономика форумӗ, регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр 21-мӗш курав тата ытти мероприяти пирки экономика министрӗ Владимир Аврелькин журналистсене каласа пачӗ. Шупашкарта иртекен экономика форумӗнче кӑҫал сумлӑ хӑнасем ытти ҫулхипе танлаштарсан тата та нумайрах пулмалла. Унта тӑватҫӑраллӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр курав яланхи пекех экономика форумӗпе уҫӑлӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин форума тата курава ют ҫӗршыв специалисчӗсене чӗнни питӗ вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗ. Министр шучӗпе пирӗн республикӑри экономика мӗнле шайра аталаннине урӑх куҫпа хаклани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем пире сӗнӳсем парӗҫ тата хӑйсен пуян опычӗпе паллаштарӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесе яма та май парать. Халӑх уйрӑмах кӑмӑллакан фейерверксен фестивальне кӑҫал Шупашкарсемсӗр пуҫне Мускавран, Челябинскран, Беларуҫран, Сергиев Посадран килнӗ предприятисем чаплӑ шоу-фейерверк кӑтартӗҫ. Мероприяти пӗтӗмпе икӗ куна тӑсӑлӗ. Пресс-конференцире Китай ҫӗршывӗпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пӗрлехи ӗҫсен малашлӑхӗ пысӑк пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Антон Вовк. 1993 ҫулхи юпа уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх влаҫӗн аслӑ органӗн реформи пирки саккун йышӑннӑ. Ҫав сессирех Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш пухӑвӗн суйлавне ирттермешкӗн палӑртнӑ. Ҫакӑнтанпа ҫӗнӗллӗ парламентӑн историйӗ пуҫланнӑ та. Паян 20 ҫул хушши саккун кӑларас енӗпе ӗҫленӗ депутатсем уява пуҫтарӑнчӗҫ. Ытти чухне ку е вӑл ыйту тавра тавлашма, тӗрӗс саккун йышӑнас тесен пӗр-пӗрин ӗҫне тиркевлӗ куҫпа пӑхма тивет вӗсен. Паян вара тӗрлӗ фракци представителӗсем, тӗрлӗ ҫулсенчи депутатсем ӗҫ пирки самантлӑха манса пӗр-пӗрне саламлаҫҫӗ. 20 ҫул хушшинче Патшалӑх Канашӗн историйӗнче сахал мар пулӑм пулнӑ. 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче халӑх влаҫа шанма пӑрахнӑ тапхӑрта суйлав ирттересси те ҫӑмӑл пулман. Депутатсен туллин йышне пуҫтарма ҫулталӑкра ултӑ суйлав ирттерме тивнӗ. 1994 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫӗнелнӗ парламентӑн пӗрремӗш сессийӗ иртнӗ. Ҫак 20 ҫул хушшинче пилӗк раз депутатсене суйланӑ халӑх. Депутат вӑл пӗрремӗш созыв та, иккӗмӗш созыв та, ыттисем те пурте депутатсем пулнӑ, вӗсем юлаҫҫӗ. Чӑваш Республики валли нумай тунӑ. Кунта каласа пармалла, вӗсем пӗрремӗш Конституцине йышӑннӑ, иккӗмӗш суйлаври депутатсем. Ку ӗҫе ҫичӗ сессире пӑхса тухнӑ, анчах васкама юраманнине, ӗҫ тӗплӗ пулмаллине кашниех ӑнланнӑ. Ҫапла пулса тухнӑ та. Паян Чӑваш Республикин Конституцине Крым хӑйӗн тӗп саккунӗн никӗсӗ вырӑнне усӑ курать. 20 ҫул хушшинче Патшалӑх Канашӗ пин ытла саккун йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне депутатсем сӗннӗ. Шанса тӑратӑп, паянхи депутатсем пурнӑҫ лайӑхлантӑр тесе тата ытларах тӗрӗс законсем ҫырасса, ҫавнашкалах ҫынсене ытларах кӑмӑл-туйӑм лайӑхлатасса. Михаил Игнатьев республикӑна ертсе пыма пуҫласан саккун кӑларакансенчен уҫӑ тата тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма ыйтнине аса илчӗ. Депутатсем куллен халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, хаҫат-журналта, радио-телевиденире тухса калаҫаҫҫӗ. Сӑмах май, паянах Патшалӑх Канашӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче паян опера премьери те мар, ҫӗнӗ ташӑ постановкине те кӑтартмарӗҫ. Унта социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗсене професси уявӗпе саламласа чысларӗҫ. Паян пурте ыркӑмӑл парнелекен ҫынсене саламлаҫҫӗ. Вӗсем яланах йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна пулӑшма хатӗр. Хуйха ӳкнӗ шӑпӑрлансене хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗччен юлнӑ хевтесӗр ватӑсене пулӑшаҫҫӗ. Сусӑр ҫынсен кун-ҫулне ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре социаллӑ хӳтӗлев учрежденийӗсенче 4000 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен пулӑшӑвне кӗтекенсен шучӗ вара, шел пулин те, чылай нумайрах – 10,000 ытла. Паян урӑхла, унашкалли ҫулталӑкра пӗрре пулать. Социаллӑ хӳтӗлев ӗҫченсене хӑйсене тилмӗрсех пӑхаҫҫӗ. Ветерансен ҫуртӗнче тӑрӑшакансене, интернатсемпе социаллӑ хӳтӗлев пайӗсенче тата ачасен реабилитаци центрӗсенче ӗҫлекенсене чыслаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак профессие суйласа илнисем пирки чунтан тухакан ӑш пиллӗ сӑмахсемпе нумай ыррине каларӗ. Эпӗ сире тав сӑмахӗ каласшӑн чунтан чӗререн. Хӑвӑр ӗҫӗрте кӑмӑл-туйӑма туйса кам сирӗн пата пырать, вӗсене яланах пулӑшнӑшӑн. Пулӑшнӑшӑн чунтан чӗререн, мӗншӗн тесессӗн ырӑ сӑмах хӑйӗн вӑхӑтӗнче ҫынна калани вӑл пур ҫӗртен те сиплет пире. Ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи тӑрӑшуллисене сцена ҫине йыхӑрласа хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫакӑн пек чыса тивӗҫлисем пайтах пулчӗҫ. Анчах ҫак ҫынсемшӗн чечексемпе хаклӑ хутсем пурри темех мар. Вӗсемшӗн пӗччен тӑрса юлнӑ ватӑсен е хуйхӑракан ачасен пичӗсенчи йӑл-кулӑ темрен хаклӑрах. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗ вара миграци службин ӗҫченӗсен кунӗ. Паян ҫак тытӑмра нумай ҫул тӳрӗ чунпа тӑрӑшакан хастарсене Федерацин миграци службин Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Виталий Черничкин саламларӗ. Миграци службин ӗҫченӗсен тӗп тивӗҫӗ – саккунлӑха мала хурса патшалӑх политикине тытса пырасси, гражданлӑх тата паспорт ҫинчен калакан Раҫҫей Федерацийӗн норматив акчӗсене тӗрӗс пурнӑҫласа пырасси. Уява пуҫтарӑннисенчен кашниех асӑннӑ службӑра чуна парса тата тӑрӑшса ӗҫлет. Миграци службин ӗҫченӗсем пирӗн республикӑна килекен кашни гражданинӑн ыйтӑвне вӑхӑтра тата туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи пурнӑҫра ҫынсем ют ҫӗршывсемпе анлӑрах хутшӑнма пуҫлани курӑнать. Ку вӑл пирӗн общество. Общество хӑйӗн аталанӑвӗнче тепӗр утӑм малалла пуснине кӑтартать. Кунта вара ют ҫӗршыва тухса ҫӳремелли паспорт ыйтӑвӗ мала тухать. Юлашки вӑхӑтра чикӗ леш енчен саккунсӑр майпа е суя документсемпе каҫнӑ хӑнасен йышӗ ӳсрӗ. Вӗсене кунта ашкӑнма памаҫҫӗ, вӑхӑтра тытса чараҫҫӗ. Кунта миграци службин ӗҫченӗсен тӳпи те питӗ пысӑк. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене тытмалли тӗп тапхӑрӗ вӗҫлениччен 8 кун юлчӗ. Паян шкул пӗтерекенсемшӗн черетлӗ тӗрӗслев химипе тата обществознанипе пулчӗ. Унсӑр пуҫне паянах Мускавран ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вырӑс чӗлхипе панӑ экзаменсен пӗтӗмлетӗвӗсем килсе ҫитрӗҫ. Пурин те тытмалли вырӑс чӗлхипе экзамена Чӑваш Республикинчен кӑҫал 6880 ҫамрӑк панӑ. Пӗлтӗрхинчен 1000 ҫын сахалрах ку. Ку вӑл шкул пӗтерекенсен йышӗ чакнипе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Ачасен 20 тулли те 32 проценчӗ пысӑк балл, 80-ран тытӑнса 100 таран пухма пултарнӑ. 2013 ҫулта ҫав кӑтарту 18% ытларах кӑна пулнӑ. Вырӑс чӗлхипе хальхинче 37 ҫамрӑк экзамена 100 баллӑх ҫырнӑ. Танлаштарма Липецк хулинче калӑпӑр, кӑҫал икӗ шкул ачи кӑна чи пысӑк балл пухайнӑ. Чи пӗчӗк балл та пуҫтарайманнисем те пур, ҫапах та пӗлтӗрхинчен сахалрах. Республикипе хальхинче 1% ҫурӑ. Иккӗлӗх ҫырнисем вырӑс чӗлхипе экзамен резервлӑ кун, ҫӗртмен 18-мӗшӗнче тытма пултараҫҫӗ. Енчен те пурин те тытмалли иккӗмӗш экзамена математикӑна 24 баллтан кая мар парсан. Паян Шупашкарти «Спартак» стадионта пӗрремӗш хут Раҫҫейре тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсен спартакиади пуҫланчӗ. Спортпа туслӑ ҫӗршыври 300 ытла пенсионер икӗ кун пӗр-пӗринпе ӑмӑртса тупӑшӗҫ. Пӗрремӗш спартакиадӑна уҫмашкӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пырса ҫитрӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен ҫуллахи спартакиадине хутшӑнакансем хӗлле хатӗрленме пуҫланӑ. Ака тата ҫу уйӑхӗсенче вӗсем Раҫҫейри регионсенче ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ витӗр тухнӑ. Чи вӑйлисем паян Чӑваш Ен тӗп хулине финалти вӑйӑсене хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пенза, Владимир, Курски тата ытти тӑрӑхран тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ паллӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Многократный чемпион мира в биатлоне Павел Ростовцев. Ӑмӑртусене хутшӑнакансем те кашни регионтан пӗрлӗхлӗ ушкӑна йӗркеленсе пысӑк делегацисемпе килнӗ. Пирӗн республикӑра та тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ спортсменсем пайтах. Ҫак ҫынсем пурнӑҫ тӑршшӗпе спортсӑр пӗр утӑм та тумаҫҫӗ. Чӑвашран Пӗтӗм Раҫҫей спартакиадине сакӑр пенсионер хутшӑнать. Ҫав йышра чи ҫамрӑкки 59 ҫулти Роза Алексеева. Паянхи кун ҫав тери чаплӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫакӑнта пенсионерсене пуҫтарчӗҫ. Чӑваш Енӗн команди питӗ хапӑл туса йышӑнчӗ вӗсене. Ҫавӑнпа та эпир вӗсенчен кӗтетпӗр ӑнӑҫлӑ ӑмӑртасса. Хамӑр енчен шанатпӑр, пирӗн команда та ҫаплах питӗ лайӑх, йӗркеллӗ ӑнӑҫусемпе ҫак ӑмӑртура ӑмӑртать тесе шутлатпӑр. Раҫҫейри пенсионерсен пӗрремӗш спартакиадине хутшӑнакансене курма тата хавхалантарма килнисем пурне те хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ, трибунӑсенчен хыттӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Пенсине тухнӑ спортсменсене хавхалану кирлех. Вӗсен чупса, ишсе, сӗтелҫи теннис тата шахматла выляса, пӑшалтан персе ӑмӑртмалла пулать. Спартакиадӑна уҫма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пенсионерсен пӗрремӗш спартакиади Раҫҫей Федераци шайӗнче пирӗн патӑрта иртет. Пире вӗсем шанаҫҫӗ. Хӑнасем питӗ нумай килнӗ, никам та шутламан. 60 ытла регион пирӗн пата килет тесе. Тӑватӑ иностранные государства тетпӗр ӗнтӗ. Сербсем килнӗ, Узбекистан, Таджикистан тата ыттисем. Унсӑр пуҫне Республика Крым, Севастополь команди килнӗ. Вӗсен паянхи куна Раҫҫей Федерацине кӗнӗ майӑн хӑйсен ҫемйине таврӑнӗҫ тесе калама пулать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен спартакиадине Раҫҫейри пенсионерсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви те пулӑшса пынӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче сывӑ пурнӑҫа кӑмӑллакан пенсионерсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе тата пӑшалтан тӗл персе пӗр-пӗринпе тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту Олимпийский стадионта пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Алексеева, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев. Умра канмалли кунсем. Пушӑ вӑхӑта Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе пӗрле ирттерме сӗнетпӗр. Малалла пирӗн эфирти чи интереслӗ кӑларӑмсем пирки. Ыран ирхи 9 сехетре «Жемчужинки Чувашии» конкурсӑн гала-концертне курма пултаратӑр. Юрӑ фестивальне республикӑри тӗрлӗ районта пурӑнакан ачасем хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Юрий Энтин поэт ирттерекен «Чункӑ-чанкӑ» конкурсра тупӑшӗҫ. Аван-и кӑларӑм геройӗ Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпара пурӑнакан Петр Теренин. Ялти учитель пурнӑҫра хӑв вырӑнна тупас тесен чуна килӗшекен ӗҫ суйласа илмелле тет. Кӑларӑма 17 сехетре курма пултаратӑр. Надежда Бабкина ертсе пыракан «Песни России» фестиваль-марафон кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Ене ҫитрӗ. Уявӑн гала-концерчӗ пирӗн эфирта. Эрнекун ирхи 10 сехетре «Пӗчченнисене общежити параҫҫӗ» фильм. Наталья Гундаревӑн сӑнарӗпе пӗрле телей кайӑкне шырар. Чӑваш, вырӑс халӑх юррисене килӗштерекенсене 18 сехетре экран умне йыхӑратпӑр. Августа Уляндинӑн пурте пӗлекен тата ҫӗнӗ юррисем пирӗн концертра. Ача-пӑча хыпарсем чи лайӑх кӑларӑм. Чӑваш Ен наци телевидени хатӗрлекен Акилбупсӑр паян Мускавра ача-пӑча телевидени «Включайся» конкурсне пӗтӗмлетнӗ. Халӗ кӑларӑм авторӗсем шӑпах фестивальте ӗҫлеҫҫӗ тата саламсем йышӑнаҫҫӗ. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепрер пуличчен чипер юлӑр.